Huria na inaulongan ni Tuhan Yesus Kristus di hamuna amanami nganami hita sude napungu di parminggota di manogoton hami parhalado namarhobas titikyon sahma tabenami di hamun salhuna horas ma di hita salhuna adorak sotapuka parminggota tapahohom marohata martangyang mahita dinginat tabi martangyang mahita. Amin. Tapuji matu hatta maret de mahita sebukwet de nomor 520 sada ayat sada saha rodi ayat tolu. Terima kasih. Ku
marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Songonot dohatani Tuhan Yesus, mertua ma akana mauas male mida hati goran, ai pabosurot do nasida. Mertua ma akana iyas todi, ai idon nasida do debata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan nasokal jalana bonar, dialohodo nagijang marroha, jaladipati bohodo naserek marroha, alani i upangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jalabur juro hanami dia dopan ni halak saluhut, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata maret desya bukwede nomor 216 ayat 2 dohot ayat 5. Tangihon hamuma patik nidebata, ima sian patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon, unang hoolo makatidakkon hata na sutututu maralohon donga jolma. Dia do lapatani odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo manggagapi dongan jolma, manang majehehon, manang pahata-hatahon, paoruhon sangap nasida, ikon nyapinat do dongan jolma, anggo sota kasdope di boto salana. Holan uhum nadengganido paboa-boaun. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Marede mahita sebukwede nomor 427 ayat sada dohot ayat tolu.
rimah hita jongjong. Tatopoti ma dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang. Hodo napatupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya sima roham dihami. Akan mangarsakut dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasar rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon ma tuhami todimna badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaposan. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha purtibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi ma hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Para si roha jala perdenggan basa do Jehovah, lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata, jala dang dipalocot tu hita hobar tu akka hajatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hudul mam. Tapuji matuhatah maret desa buket de nomor 220 lalu ayat 3.
Hatani debata turpuk epistel di minggu tahdarion, ima natar surat di Amos 5, mamuka maisian ayat 24, sahat roh di ayat 27, tajahama margati soring. Jadi margiling-giling ma songon aek uhumi, jala hati goran songon sungai na soolo marsik. Tung adong ma akapelean si potongon doho si panganon di pasar hamu tuamu di alongonan salilin si 40 tahun. Kamu ale pinopar ni Israel. Atong usung muna ma udung-udung ni raja muna ro di ojahan ni gana-gana muna. Tole bitang ni debata muna akan na binahin muna dihamu. Jadi togok kumahamu tarbuang dan saksian Damaskus di Najagoba debata sebaut goarna. Ido sahatna martua do natumangion hatani debata jalan naupiopsa. Amin. Marede buku ede nomor 772 ayat 1 dohot ayat 3. Rimba ita jong-jong. Taha tidakon ma hapor siautai songon na hia tidakon ni dongata sa hapor siau di sadok portibion rak mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosa na tu mapalangit do tanu. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubun ni si Maria na gabe-gabeat siya todi parbadia adorak sohabubuan. Ido tu hatta atau mau na bernit di panghuman ni selatus. Nama te terpajal do ibana di hau pinursilang. Na tuat tu banoturu. Nama dok mengulri hari patuluhon. Nama naik tu surgo lahun tu siamun debata Jehovah. Amanai pergugo na suatu dosani. Di sima ibana pemamulak sogot tu tanah. Mangu mihalak na manguru do namate. Au porsea ditodi parbadia jal adong sada huria nabadia. Huria atau panhalak Kristen akan abadia. Do dihasan ni dosa, do dihatai nama do. Mulak mengulu sogut dan mihalak na umate. Do dianguluan na sorasuda. Amin. Tapi gimana ede puji-pujian paduan suara sektor Marsada.
Tapi kema tikting nama sa di huriata. Tikting di huriata Minggu tanggal 23 Agustus 2026. Tikting Parjolo. Guarni mingguta sadarion ima minggu pas 12 dung Trinitatis. Dohot topik Togu Marsitiopan tu Hatigoran. Tikting paduahon pendaftaran Parguru Malua. Hobar tu program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2026 nunga dibuka pendaftaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2026-2027. Boima di daftar hamu tu sekretariat Manang Tuganub Situana B. Hatotuan dohot persyaratanna boima tajaha di warta digital. Pendaftaran ditutup di hari Senin 31 Agustus 2026. Tikting patuluhon ruas namodding. Nah di hari Minggu 16 Agustus 2026 nasalpu nungamang rujung ngolu amang Wallace Lumban Tobing umur 87 tahun. Alamat Jalan Siaga Raya Kompleks Polri nomor 1 Sektor Godung. Ditaruhon tu udean di hari Selasa 10 Agustus 2026 di TPU Tanah Kusir. Parhalado dohot saluhutna ruas di Huria, pasaton dohot marhabot niroha. Tuhata Yesus mengalehon gogo, dohot apul-apul, tu keluarga na tinik galhonna. Tikting paupaton punguan keluarga muda. Di hari Sabtuon 20 sia Agustus 2026 mulai jam 6 sahatu jam 10 tolu di Patupa punguan keluarga muda do acara Family Fun Day. Kegiatan on di Patupa marhitek rangkaian acara ima fun walk, rute di sekitar gereja, dohot akka kegiatan nam bernuansa kekeluargaan. Dress code nuansa merah dan putih. Tikting palimahon pangebation ni Huria. Sadarion Minggu 27 Agustus 2026 Borhatdo Sektor Sion Patupa pangebation ni Huria tu HKBP Subang Distrik 10 Walu Jabarteng DIY. Nani uluhoni amang pendeta Ferdinand Huta Barat. Tikting panopon Sekolah Alkitab. Seksi Pekabaran Injil Dewan Marturia HKBP Kebayoran Baru menguduti Sekolah Alkitab Patuluhon kelas lanjutan berlangsung ganub hari Sabtu mulai siang Sabtu tanggal 5 September 1 Sabtu tanggal 28 November 2026. Materi pembelajaranna ima konseling pastoral dalam pelayanan. Pesertana ima parhalado, calon sintua, alumni sekolah Alkitab, pengurus kategorial, pendamping remaja, guru sekolah minggu, dohot hita sude ruas. Biaya peserta Rp30.000 ganub pertemuan. Tikting papituhon pertangyangan sektor. Di hari Rabu 26 Agustus 2026 jam 10 walu patupaon ni Huriat tado pertangyangan sektor Sion. Ima na ni hasuton ni keluarga amang manipan purba inang borusi matupang, keluarga inang titi sihaan borusi agian, keluarga inang situa narda boru panjaitan, dohot keluarga amang Rommel Hutahayan inang boru Pasaribu.
maringanan di Serbaguna A. Partangyangan sektor Sionon, ni uluhon ni amang pendeta Ronald Manalu. Pinangido tu sude parhalado dohot ruas na adong di sektor Sion, asaria ro tu partangyangan ni. Di hari Rabu 26 Agustus 2026 job 10 walu patupaon ni Huliata do partangyangan sektor Marsada. Iman nani hasuton ni keluarga amang situa Melvin Panggabean Inang Boru Silaban, keluarga amang sintua Boman Batubara Inang Boru Hutagaol, keluarga amang sintua Johnson Sianipar Inang Boru Siaan, dohot keluarga amang sintua John Hot Simatupang Inang Boru Sihite, maringanan di Serbaguna C. Partangyangan sektor Marsadaon niuluhon ni amang pendeta Luhut Simbolon. Pinangido tu sude parhalado dohot ruas na adong di Ganup sektor Marsada, asalia rotu partangyangan ni. Tikting pawaluhon ulang tahun hari Atutubu dohot ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huliata Pashaton selamat ulang tahun hari Atutubu dohot selamat ulang tahun hari Parbagason. Tusude ruas ni Hulia natubu manang marbagas di antara tanggal 20 tolu sahatu tanggal 20 sia Agustuson. Saya Tuhan ta Yesus ma nama masu hamu. Molotung adong ruas ni Huliata naso tarsurat dope guarna di tikting na ulang tahun ni pabuah hamu ma tu Ganup situa di sektor Muna manang langsung tu sekretariat. Aka tikting naso ni jahahon hobbar tu tikting digital sadarion dengan mata jaha. Sonima saat ni tikting di Huliata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manang yakoni tu jolo ni tu hata Yesus orasma. Tabegema ede puji-pujian kor paduan suara sektor Godung.
Maret de mahita siap bukuet de nomor 783 ayat 1-2. Dameni debatana sumurung sian saluk naroha. Ima mangarajai ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madita saluk na manginang. Barita na uli di mingguta sadarion. Dienet sian Efesus bidu 4 ayat 7 saha rodi ayat 10. Efesus 4 ayat 7 sahat rodi ayat 10. Ujaha madihita songonom ma didok disi. Alai tuganu pitabedo di basa-basahon asi-asii. Marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Di baheni ninna do. Nunga manaik ibana tugijang. Ditabad do na tarhurung. Dilehod do sileo-lehod tu akka jolma. Alay nakko pe ibana nang tua do ibana jumolo tu inganan na ditoru ni tano. Ibana nang tua ti laus ido na manaik tu gijang ni saluhut banua gijang asa digohi sasudi. Laus ibana do mangalehod deba gabi apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse permahan jala pangajari. Pature-turehon akka nabadiai, laho mangulaho tohonani, pauli-ulihon daging ni Kristus. Paimasahat hita saluhut tu hasadaun ni haporsiaon nang parbinotoan di anak ni debata. Gabe jolma natang jala matoras itu tu mangihuton hagugo ni ripas ni Kristus. Asa unang behita dak danak akan na pinalidak-lidak jalan na pinabuabuan ni pangobus ni ragam ni poda binain ni pangaliluon ni jolma dot akal na pauto-otohan. Gabe parhasitong kita tahe di bagasan haolongoni jalalam magudang mahita di nasaluhut mangyahi ibana ului ima Kristus. Sian ibana do sadok dagingi di padomu jalam martomu tiniop ni sudi urat-urat pangurupi. Gabilam magudang dagingi mangihuton pangulaun ni ganup ruas di bagian nabi pinauli-uli di bagasan haholongon. Di sido sahakna. Hurian itu hatta dihamu kamanami do inanami topik ni mingguta sadarion togu marsitiopan tu hati goran.
topikon macaya pit di pahobbar tu kondisi ni parengulutta sonari ala mengulu dohita di arus informasi yang begitu cepat. Ganu tiki. Marga tisuri nakka informasi jala kadang bui maul berengo diro barita na betul-betul tikos. Manang dia do barita na tujuan na holan memprovokasi. Setiap hari do hita majalo barita, opini, akapuda, pandangan melalui media sosial. Nah, do akalan nasing. Jala jok dosian akka informasi i ganu pari di pa adar itu hita diulang-ulang supaya dianggap menjadi benar. Nah, jadi bui gebe sedamara masuk Twitter. Gebe tarajumi mai informasi na tigor ala ganu pari di padar Twitter ape sa sitong na dangapala tikos baritai. Jalopi budo masuk nang tutong-atongan ni nguluta song halak na porsea. Ya, saat ini ya kita banyak orang percaya bisa tertarik kepada ajaran yang hanya terdengar indah dan menyenangkan. Tetapi tidak sesuai dengan firman Tuhan. Banyak juga orang sekarang ya, rajin beribadah tapi hanya untuk menyenangkan emosi atau perasaannya saja. Bahkan sekarang ini harus hati-hati kita dalam konteks kehidupan kita sekarang, Abang Inang ya. Kita lihat sendiri ada ajaran yang menjanjikan kehidupan tanpa penderitaan. Jadi seolah-olah kehidupan itu adalah mulus, tidak ada proses di dalamnya, nggak ada proses perjuangannya. Baka hasonangan ma dingului tersonima. Gudang dohala na porsia dang majalo pabua songongulu ni na porsia na Yesus Kristus ya. Maunya tidak ada penderitaan. Banyak juga yang memahami berkat tanpa harus ada ketaatan kepada firman Tuhan. Banyak juga orang yang memahami keselamatan tanpa pertobatan dan memahami iman tanpa tanggung jawab. Jadi iman wangi informasi namasa. Alai ditugi topik ni minggodo hita tugu marsitiopan tu hati gorat tujuan na so nairok ni Apostol Paulus dua 10 sinakingi asa unang behita dana. Akan napina lidak jala pinabubuan ni pangubus ni ragam ni puda binain ni pangaliluan ni jolma do akal na pautotohon. Asa nang murahi ta di pabubuan, dipengaruhi akabarita na masa. Asa nang murahi ta diprovokasi di tonga-tonga ning ulut ta. Di zaman na menghalalkan segala cara, bahkan song naudo sinakingi ya, sehira hati goran nama nanidok nai hape sa sitong na daudo sian hati goran ini mata. Alanido marhiti topik minggon tugu marsitiopan tu hati goran na yang diarahon Apostol Paulus do hitam marhiti turpukon asa magudang di bagasan poda na tutu marujahan tu hatan ni bata. Jala ido di pasahat ibana di tonga-tonga di Huria di Efesus. Di tahun 61 Masehi. Masa di si atik pe siat tonga-tonga di penjara do Apostol Paulus pasato suraton. Gebe surat laho marguguihon halak na porsea di Efesus na mengadupi na maul dihutai. Songon huta na gebe pusat perdagangan, kebudayaan, ekonomi, pusat keagamaan. Ayadong do di si kuil Artemis nama Cebelga. Jalangulu ni jolma mayoritas di si dipengaruhi penyembahan berhala, praktik sihir. Do kehidupan moral yang bertentangan dengan kehendak Allah. Di tengah-tengah na kondisi songoni di ina Apostol Paulus do mara nama Cebelga siadupan ni huria na persui molo so togu
marsitiopan tu hati goran. Alanido di kondisi keadaan nasongonido di joguhon apostol Paulus ikomulak ma bangsoi halak na porsiai tu hadirion tu identitas yang sudah diletakkan sejak awal. Dang bui sarupa na sida do nguluni bangso yatihai na kompromi. Alaikon magudang mereka harus bertumbuh dalam persekutuan dengan Kristus. Dan itu harus menjadi gaya hidup yang harus mereka perjuangkan setiap hari. Ketika berhadapan dalam konteks kehidupan dengan orang-orang yang menyembah Dewa Artemis, mempraktekkan sihir dan yang lain-lain. Puasa ala nunga dipilit, ditobus, debata, halak na porsiai, marhite Kristus. Di bagasan pangaramotion itu di Purbadia. Jala di palua marhite asini rohani di bata. Jala hobar tupa juonido ikum magudang mahalak na porsiai. Di bagasan idok satu tubuh, satu roh, satu Tuhan, satu iman dan satu baptisan. Mangulu di bagasak kasadaun. Meskipun kalau berbicara tentang kesatuan bukan berarti keseragaman. Saya ada duhita di bagasak Kristus alai tajalo do ragam akasilio leon asi-asi. Na pinasaha ni batatu hita marhite-hite to di Purbadia jala pakyot tamai di bagasan na bertanggung jawab. Laho mangula-ulau ni di bata. Silio leon na pinasaha ni di batatu hita dakolan merturu-turu hola sileo-leo di huria daw. Alai sileo-leo ni argahian jala margugu di pakiota lau mangulau ganup ulauta di ngulu si ganupari. Sada hita di bagasa Kristus di leo tu hita maragam akka asiasi jala pakiota ma asiasi di sude pergulmito di nguluta do ulota. Jale di sido patudonota ma hatugun ni hapor siautai na tugu marsitio patu hati goran na pinatupan ni depata. Alania manginang tulu na bui dota sian topik ni minggu tahun na mangaraho kita tugu marsitio tu hati goran. Na perjulo tugu marsitio tu hati goran mamakke asiasi lahu pauli pamatang ni Kristus. Didok de pitu na king alai tu ganu pita bedo di basa-basahon asi-asi marguru tu panagihon ni pangalehonon ni Kristus. Hata tuganup hitabe kepada kita masing-masing di Indonesia. Artinya tu sudah halak na porseado hasahatan ni asiasi na sia debata. Jadi tidak ada satupun anggota jemaat yang tidak berguna dalam tubuh Kristus. Semua berguna. Di lehon de batado ganupita silo lehon nargai. Ada yang diberi kemampuan untuk mengajar, ada yang memimpin, ada yang kemampuan untuk bernyanyi, berdoa, mengunjungi orang sakit, menolong, memberi, memperhatikan, mendidik dan yang lain-lain. Semua karunia itu berasal dari Kristus. Jadi ala sileo-leo ni debatado asi-asi ala ni dong bui pakio ni lahu pati bohod diri. Dang naneng patuduhon habuyon ni diri ni ba. Alai sudia kasileo-leo di leo debata asang giat lam timbul do guar ni debata marhite-hite ngulutna. Kita tidak boleh merasa lebih penting karena kita memiliki karunia yang berbeda dengan karunia orang lain. Kita tidak boleh merasa lebih penting karena memiliki kemampuan tertentu. Tapi sebaliknya kita juga tidak boleh berkata, nah, saya tidak bisa berbuat apa-apa. Karena saya tidak memiliki kekuatan misalnya. Ala didok neking hobar tai pitu itu sudah do disagiok. Asi-asi nasihat debata. Jala di walu 110 neking digambar do di si Kristus raja naung monang. Tuat tu banuturu. Manahon si tahonon
tersilang, mati, alai, dang di si ujungna, dipahehe. Mangaliw kanguluan, dia kana porsia. Naik tu banua gijang. Asa marhiti hamati ya dua hiyon nido, patar hagugu ni debata manaluhon sorop ni hamatian. Manaluhon huaso ni hahulumon. Jala hamonangan nido mangalehon. Gugu tu hita marhite-hite asi-asi sinakingi. Gebetuk magugu di hita lau mangula ulauta. Jadi kita melayani bukan untuk memperoleh kemenangan lagi, karena kita sudah menerima kemenangan itu di dalam Kristus. Jadi kalau kita aktif melayani di gereja melalui kategorial, paduan suara, pelayanan di diakonia, sending dan yang lain-lain, bukan supaya kita memperoleh kemenangan lewat segala pelayanan kita itu. Tapi itu adalah sebuah ekspresi atau bentuk syukur kita karena kita sudah diberi kemenangan oleh Kristus. Jala tahubasi saluk nada marhite-hite aguguta sendiri. Alaina pinar guguan ni debatado hita marhite sileleone. Alani budu mago sileleone molo tapake lau pati bodiri. Budu mago sileleone na arga asi-asi na pinasa ni debata karunia yang dia berikan kepada kita bisa hilang. Kalau karunia yang kita terima itu orientasinya kita gunakan hanya untuk mencari hormat kepada diri sendiri. Hal ini duking dia sapulsa ada 112 di dok di si amanginang. Bahasa di padiri di bata iba bakit deba kapostel, deba panurirang, deba evangelis, permahan, pangajari doa kalam nasing. Surinai di patupa saya ada tujuan. Ima laho pature turehon akan abadiai. Laho mangulaho tohonani pauli-uliho daging ni Kristus. Mulubui tabayakon na king misal punguan korgodung marsada marhite edde puji-puji munai ingot tabuma dang nalaho majalo sangap tu pungamu edde puji-puji na alena king hata pature-turehon di sino ipolana. Molo aktif kita ambil bagian di tengah-tengah ni pelayanan di huria, di kepanitiaan, mangna di dia pe. Songon halak na porsia hita di hata pature-turehon akan abadi. Je demunai laho pature-turehon akan abadi hita na pungu di bagas soroon. Buasa ikut di pature hita ganu tiki alaho bertu patungonan ni jamitan na kingi informasi nama cedoras nabui mangaliluhon pikirat manghitu na kapuda na sahira puda na tikos na tigor hape daudo siadalan ni debata alani ganu akka sileo-leo na pinasa ni debata do akka ulau na pinarade na tujuan na pature-turehon akan abadi. Jadi hata pature-turehon sen hata junani katartismos artinya menyiapkan, melatih, memperbaiki dan membuat seseorang sanggup menjalankan tugasnya. Pature-turehon. Di pasahat debatai akka ulau ni bolo di aturan ni huriatan noeng adong dua perhalado. Na perjulu perhalado partohon hamiomme. Padita do klanasing do situa. Nah, di guari mei pocaccio spesialis. Na di jo khusus tu ulaon o bartu poda tohonan na pinasahan ni debata Tuhan. Sudi poda tohonan na pitui tujuan na pature-turehon akan abadiai. Do diri niba lau mangulahu tohonani. Tujuan na lau pauli-ulihon daging ni Kristus. Ido ipola ni poda tohonan dihami akapartona. Ale termasuk dotong di bagasan na ima perhala do naso partohonan molo di hita ima dia kaseksi na tulu dewani do kalanasi. Di guari mai pocatio generale panggilan secara umum kepada jemaat. Na ginoaran ni si Petrus ima jemaat yang misioner. Puasa alas tadok neking tusudedo ruas ni hurie di lehon asi-asi.
hamalimon na raja, imamat yang rajani. Jadi si leo-leo ni natazalui pakyot tamai, pature-turehon, doho pauliulihon, pamatang daging ni Kristus. Hita do yan sa sitong na daging ni Kristus si. Huriaodo pamatang ni Kristus na tarida. Na dibagasan na imahita akaruas naung hinokop ni Tuhatay. Artinya yang dohonon dari si baik vocatio spesialis, vocatio generale, memiliki tujuan yang sama, saling membangun, memperbaiki, ya, untuk bisa sanggup menjalankan tugasnya masing-masing, saling mendorong, saling mendoakan, dan saling memperlengkapi, sehingga seluruh anggota jemaat dapat melayani. Itu tujuan nih si leo nih. Asa didok, gereja yang sehat bukanlah gereja yang hanya memiliki beberapa pelayan yang aktif saja, atau yang hanya diberi tugas wewenang itu kepada hamiaka nama jalo vocatio spesialis nakingi. Sementara jemaat yang lain hanya menonton. Gereja yang sehat adalah gereja tempat di mana setiap orang mengerjakan bagiannya. Adong bedo tugas nabi nasahat ni di batatu kita. Ima marhite asias neki. Jadi karunia itu adalah sebuah pemberian sekaligus juga menjadi pelayanan yang harus kita pertanggungjawabkan. Maka pertanyaannya dengan apa yang disampaikan oleh Rasul Paulus ini bukan lagi pertanyaannya apa yang gereja berikan kepada saya. Meskipun dalam aturan peraturan kita itu ada hak warga gereja, tapi ada juga kewajiban warga gereja. Jadi keduanya harus menjadi seimbang. Kita menerima hak kita sebagai jemaat dan kita juga melakukan kewajiban kita sebagai jemaat. Makanya taruh neking dakolan nabi nani gereja tuau alai mana bui ulah onokku lau pauli-uli pamatang ni Kristus nataridon rap dohot sudiyaka napursia. Imana gebi tugas ta na berjulu. Na padua na manginang tugu marsitio batu hati goran digo disi asa gabe jolma natang matoras di hapursiau. Dakya boy jupang hapursiau natang dok na matoras molo sotugu marsitio batu hati goran. Hati goran king ima hatani debata. Dia sapul tolu di dok pai masahat tita saluhu tuhasadaun ni hapursiaun nang perbinotoan ni anak ni debata gabe jolma natang jala matoras situ tu mangyuton hagugo ni ripas ni Kristus. Amanginang suhat ni huria na matoras dada terutama tugedungna nama cebelga torop ni ruas ni huriana godang ni akka kegiatan na binatupa di kategorial di dewan na tului balga ni kekuatan finansial na hefeng na do akalan nasing dang disi suat ni huria na matoras ale huria na matoras idok ima huria naung mangulu marperbue jala mian perbue nai di tonga-tonga ni ngulu si ganupari mararupo dakola turuasi ale marupon na humaliang na mulai do apostol Paulus nang parbinotoan niya di bata mulai dipakai hata junani dari epignosis yaitu bukan hanya mengenal ya, sepintas siapa itu Kristus tapi memang betul hidup di dalamnya mangulu di bagasan. Artinya kita tidak hanya mengetahui informasi tentang Yesus dari Alkitab, tapi kita mengenalnya secara pribadi, menaati firman-Nya dan hidup di dalam hubungan yang sangat dekat sekali dengannya. Ya orang bisa menghafal banyak ayat, rajin mengikuti kegiatan gereja, aktif pelayanan di gereja, bahkan mungkin memiliki jabatan tertentu dalam pelayanan kepanitiaan dan yang lain, tapi belum tentu itu dewasa secara rohani. Dewasa secara rohani, kedewasaan terlihat dalam karakternya, semakin rendah hati, sabar, mengasihi, mengampuni, taat, dan bersedia melayani.
Orang yang dewasa tidak selalu menuntut untuk dilayani, tetapi bersedia melayani. Orang yang dewasa, ia tidak mudah tersinggung, tapi belajar mengampuni. Orang yang dewasa, ia tidak mengejar pujian, tetapi mengutamakan kemuliaan Tuhan. Dan orang yang dewasa itu, ia tidak memaksakan kehendaknya sendiri, tetapi mencari kehendak Kristus. Itu naginwarannya Apostol Paulus, dewasa secara rohani. Matoras dihapursiam. Toruk marroha. Disalut. Jala berbanding terbalik maido ay saplopat nekin didok disi. Asa unang behita dak dana. Akan apina lidak jalan apina bobuan ni pangubus ni ragam ni puda. Binain ni pangaliluon ni jolma do akal napa totohon. Jadi anak-anak yang dimaksud Paulus di sini bukan berdasarkan usia menginap, tapi melainkan keadaan rohani kita. Bodoh matua kita sian usia alai di parohau bodoh danak. Nah, bodoh dang adong situruon adong do somal loi didok. Nah, bodang do singoto sian namang netu-tu ni nakat. Alai dang adong situruon ni namuse. Nama to orang sengaja tua. Jadi benar-benar kingdang usia suak-suak ni halak nama toras di roha dipikir aduk dihapur siap. Nah, dak sesuai umur nado pangalahona. Ale saya balik nape usia na pendek ale tor medua ahana tong do dang dumu tong. Iko seimbang do. Jadi benar do molo na poso pangalapan gogo na tua-tua pangalapan poda itu teh, itu amangkan. Ale dak sudi na tua-tua bui pangalapa poda, so na dok sinak kingi. Karena di sana dia dinilai karakternya, kualitas karakternya seorang orang tua yang patut menjadi teladan. Ibadah dok neking gudang do matoras di usia, gudang singoton alai dangadong sitiruon. Ala akka dau sian perbui holong iroh do nasai di patupai bana. Jadi anak-anak yang dimaksud Paulus di sini bukan berdasarkan dunia melainkan keadaan rohani. Jadi orang yang masih anak-anak secara rohani mudah percaya kepada suatu ajaran hanya karena ajaran itu baru, menarik, populer atau menjanjikan keberhasilan. Biasanya ini langsung orang anak-anak yang masih muda ini langsung tangkap. Tapi yang peredaran misalnya peredaran taruh maju pelaku kejahatan kan sasarannya sekarang anak-anak. Narkoba sasarannya kepada anak-anak melalui fermen lah, melalui apa kan. Nah, karena anak-anak ini mudah terpengaruh. Nah, jadi dipakai Apostol Paulus do kepolosan manang sikapnya anak-anak ki. Dang nama dok gebeso diramoti Tuhan tidak ada alai ala perbandingan neking matoras. Dipakai Apostol Paulus unang behita dak dana akana pinaliada lidak ni pangobus ni ragam ni poda. Ala pangaliluan ni zolma do akal na potohon dak sairoi secara terang-terangan ale buidui merhiti akka na soft lembut informasi yang soft juga bisa mengaliluh kita akka hata-hata nalabok buidui mengaliluh kita. Ala ni didok di Apostol Paulus di 1 Tesalonika 5:21 ikut ujiot tado. Nah, ikut tata kasih do. Podai tata kasih informasi i. Nah, didok di 1 Tesalonika 5:21 tak kasih amu masalukna dan ganima tiupam. Setiap ajaran harus diuji, setiap informasi harus diuji. Apakah sesuai dengan keseluruhan firman Allah? Apakah menempatkan Kristus sebagai pusat? Apakah menghasilkan pertobatan, kekudusan dan kasih? Atau justru menimbulkan kesombongan, kepentingan pribadi dan perpecahan? Tata kasih, ikut uji. Asa unang gadup, adong informasi tatakut. Apalagi musai masuk tuh Facebook informasi yang belum tentu itu benar, langsung kita teruskan lagi.
kepada orang lain. Di grup WA misalnya kan ada informasi. Apalagi misalnya mau obat misalnya pengobati, misalnya sakit gula, sakit asam urat, sakit jantung. Kalau terotong di WT kan, nah sudah terbukti ini kan. Cobalah rebuslah ini. Kalau do terebusi di jabutat tu tabu sudah nengok kan. Tapi sorong ujungnya tapasok kan. Jadi sebelum tabution terkirim doi. Allah di bagasar rohata pengen membantu orang lain yang sedang dalam posisi sakit seperti itu. Ya. Rencana kita memang baik, tujuan kita baik untuk membantu dia, tapi kita tidak menguji apakah informasi ini benar atau tidak. Ya kita langsung kirim saja, tidak ada beban. Rupanya ada orang yang baik. Diului mau bertu informasi itu, tapi kita bapak rasain. Nah, ternyata ya informasi ramuan yang dituliskan di situ belum teruji. Makanya harus kita uji dulu informasi itu sebelum kita sebar. Kalau masuk ke dalam ruang ya, Facebook kita, Instagram kita atau apa saja, kita uji dulu apakah itu benar atau tidak. Asa unang gebelas doh tita muse lau pasato barita nasudinggan. Cara terbaik menghadapi informasi seperti itu bukan hanya mengetahui apa yang salah, tetapi ya harus semakin dalam kita mengenal kebenaran Kristus. Seperti pohon yang berakar kuat tidak mudah ditumbangkan angin, demikianlah seharusnya orang yang berakar dalam firman Tuhan tidak mudah diombang-ambingkan oleh berbagai pengajaran. Imana napaduho namang inang tugu marsiti open tu hati goran jala patuduo kategora di bagasa kolong iroha dia 15 dok gabe parhasitongan hita tahe di bagasa kaholong ni jala lam magudang mahita dinas saluhut mangyahi ibana uluni ului ima Kristus. Jadi ada dua dipakai apostol Paulus di sini so boy disirang hati gora dok holong iroha. Dua hal yang tidak boleh dipisahkan. Kebenaran dan kasih. Bahasa di apostol Paulus ini Allah hati goran so padohot holong iroha budi berujung kepada tindakan menghakimi orang lain atau juga membawa kesombongan bagi diri sendiri. Kebenaran tanpa kasih dapat berubah, bahkan menjadi sebuah kekerasan juga. Bagaimana bisa? Ya mungkin niat kita hanya untuk mengingatkan dia atas kesalahannya, tapi cara kita mengingatkan dia salah. Cara kita menyampaikan nasihat kita salah bagi dia. Cara kita menilai, bahkan menghukum dia atas kesalahannya. Atau sebaliknya juga kita dapat menggunakan kebenaran bukan untuk menolong tapi ya untuk mempermalukan dan menjatuhkan orang lain. Jadi kon hati-hati dutong lau mengulau kategorani pe kon manakdo. Lau madok sidohono pe tudongan ikon manakdo. Ibanay dok jolo nililat ya, bibir lau madok hata. Alamong haluar hatai siapa mangatadak kita benapunasai. Molo haruar ka hata-hata nasodenggan sian pamangatai tengok ma dak kita be napuna sai dang margugu be hita lau manarik hatai ala nido ikon marmanat imane king iko perlu hati goran padohot holong iroha so ni dong sabalikna holong so padohot hati goran buidu igebe marujung tu kompromi. Kasih tanpa kebenaran akan berubah menjadi kompromi. Puasa demi menjaga hubungan yang baik. Ya bisa saja kita membiarkan kesalahan orang lain. Kita tahu dia salah. Tapi kita berpikir nanti kalau kita menasihati dia mempengaruhi kepada hubungan kita. Akhirnya kita biarkan. Di doa apostol Paulus, dak songoni holong miroha. Di 1 Korintus 10 tule ono midok dang las rohana midah giduhon. Alai to tong do di halason hasitongani. Jadi kebenaran menentukan apa yang harus kita sampaikan. Sedangkan kasih menentukan bagaimana dan untuk tujuan apa kita menyampaikannya.
Jadi tujuan kita bukan sekedar memenangkan perdebatan kita dengan orang lain, tapi juga memenangkan dan memulihkan dia. Ala Kristus do ulu ni huriai ni king didok. Ala ni sude aka pakko basiot tai ko diaraho do tuibana ala ibana do mangalion ni kita. Ikut tuibana do hita marujan asa tugu hita disaluna. Dang nalau pauli dirita hita di tongania ka ulau te do persaurani alai. Lau pauli goar ni Tuhan Yesus Kristus do di tonga-tonga ni ngulta. Molo sude hita ganuk mangula kasih leon asi-asi na pinasa ni debatatu hita. Gabi jupang ma hasadaon na mabuan hati koran diragam ni sudi akka ulota. Gereja bertumbuh ketika setiap orang menggunakan karunia-Nya dengan setia dan seluruh pelayanan dilakukan di dalam kasih. Karunia tanpa kasih itu tadi dapat melukai. Pengetahuan tanpa kasih itu dapat menyombongkan diri. Jabatan tanpa kasih dapat menjadi alat kekuasaan yang tidak baik. Namun kebenaran yang dilakukan dalam kasih akan membangun tubuh Kristus. Itu sido hita diju. Jalai mana ni arahon ni turpuk minggu sadarion kamanginang. Lamang arahok kita di bagasan sadani roha. Hobartu pajuun na pinasaan ili batatu hita. Asa marhite-hite gabi lam sumurung hita di bagasan kolong roha mengulahon ulautna. Teguh berpegang pada kebenaran. Togu marsitio patu hati goran. Idona menugio kita makilalahon lasngiroha ganuk hari molo tumpe prosesna borat jalgajang alai marhiti hatu tugu ni hapor syauta mar tu hati goran na pinasaan di debata di sido adok kataud di sita do gugu lahu mangulahon ulonna lahu pauli-uli pature-turehon pamatang ni Kristus di tonga-tonga ni portibion. Ini hobar tu perenungan ima opat. Nah, suku-suku tu bagasa dirita. Apakah saya sedang bertumbuh atau masih menjadi anak-anak secara rohani? Apakah saya menguji setiap ajaran berdasarkan firman Tuhan? Apakah saya telah menggunakan karunia untuk membangun gereja, membangun kehidupan saya? Apakah saya menyatakan kebenaran di dalam kasih kepada semua orang di tengah keluarga? Itu ngani pangulaon, itu ngani persauran ni huria. Tuda opat refleksi ima neng tugi honon ni turpukok kita anggiat tugu marsitiupan tu hati goran ini bata. Songon nedok ni ayat 15 king gabe parhasitonga kita tahe di bagasa kaholongoni jalalam magudang mahita di saluhut mangyahi ibana ului ima Kristus. Asamolo marurat jalam marparbui di bagasan hatan itu hatai di sido hita lam tang lam matoras ia porsiaon matoras nang digugu lau mengadupi akka perubahan hitung-hitungan yang uduta si garupari berakarlah dalam firman bertumbuhlah menuju kedewasaan iman dan marilah kita manginang kita gunakan karunia yang diberikan Allah bagi kita untuk melayani dan menyatakan kebenaran di dalam kasih. Dipergugui tuata mahita lahu mangulahon hatana. Amin martang yang mahita. Puji-pujian asa ngapong mau subaw kami itu dupam wali Tuhan debata manami di tengah-tengah ni persauran kuriam di minggu menuguton di tugihon hatamidu hami Tuhan asa anggiat tugu marsitiopan tuhati goran di hatam nebadiai ima nagabe dasor dihami laho mangula ganuk ulau nami hobar tuaka asiasi silelehon karunia na pinasa mudingulu nami sai pergugui mahami Tuhan mangula ulau nami si ganupari diragam ni akka profesi na pinasa mudihami disi mahami neng tugu marsitio pantu hatam na badiai asa dinasa si ulaon dinasa kahata patu pau nami me Tuhan lau pauliuli pamatangmu asalam timbul goarmu di tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan pasu-pasu ma salu ruas ni huriam di ragam ni akan ni ula ni tangad pikiran na sida saya si maroham ali Tuhan
Tangan muda badiima mangaramoti daging nang todina sida. Ari manipat ari diakka siulaw na sida. Lumubi mamasu-masu sa luhut akka ulon na sida. Pamaparbuyo nakaparbuyo na uli na denggan. Natalub pakyon na Tuhan manarihon na sa narikot dito nganing uluna. Lumubi pakyon na sa bagyas yan igabi pilihan na usus tu adupamu. Saya parsalay mahami Tuhan. Patukon ulaw nami maruja tulaw maniroham. Jala diganuk partikian na buhi hubulus sami. To dimima majongjongi majuluani ami dilakkan nami. Asang giat matua lasni roha sudi akka ulaw ng kaparsoran nami. Ala ni asido to holong iroham. Pasu-pasu maka manami na nami marsaron ng kami dito nga di bagasorom sa darion. Guru lomoni roham matuhan na saud disudi akka ngulu na sida. Keluarga na sida pasu-pasu nang akayanak kon na sida Tuhan. To akatikin na neng roge biak kayanak ko pangului dipoda ni naturasna. Jala biak yanak kon halomuan di adopamu. So ni manang salu akaruas ni uriam. Natongo di bagasan proses pemulihan kesehatan do pesaro inuaing. Asima roham ali Tuhan hodo padaw ni bulu di tonga-tonga ni ngulu na sida. Saya pasu-pasu maka rumah sakit na makubasi ay paso na sida. Katangan ni pangubati para dokter ng para medis. Lumubiak kaubat na pinangan na sida. So nang karuas ni uriam na dirawat ito nga ni bagas na sida. Saya pasu-pasu manang akapagkubasyon ni keluarga na mga raduti nasa narikot di proses pemulihan kesehatan na sida. Saya patubu mapakrimon di na sida Tuhan. Lau majalo hai paso siyak ko. Ditiki na humatop hobartu halehetan na hobartu lo manyeroham. Lehonomu magugo na baru. Hai paso na baru. Dalas maruja siyanima Tuhan. Dalanan na kari-ari ng ulun na sida to katiki na ngro di bagasan las niroha. So nilumobi di ruas ni uriam na tongon marhabok niroha. Di na marujung ulu na toras na sida si marwa malituhan de batamanami. Saya homapad daw ni bolon pangapul na sumurung nang ditong-atonga ni habot ni roha na sida. Tong mauli ating roha nami diho ali Tuhan. Dalam nami mahari-hari ng ulo nami manipat sa daryon dirang meniaka parsauran ng ulon nami. Dung sipul minggon borhat nami tumobok bagas nami ganup. Ramoti masalu ruas ni uriam Tuhan di perdalanan. Giat di bagasan hai pason. Di bagasan lasiroha manasida manipat sa daryon laho patupa ganup akka ulon nasida. Marsangap maguar mune bedi eli Tuhan di tonga-tonga di ngulu nami. Jala marpamuati maroham di salu aurangan na kadusaun nami. Sesa masalu ne mga saun guar ni anak mutuan Yesus Kristus. Martangyak kami tuho. Amen. Mari de maita jala taparadi ma piliata tapasa ma di bagasan lasiroha.
Tatangnya ko mapiliata tuado pani debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut sileo-leo na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalom may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asaw para siya kami pilihanon. Pati bulon na rajom di tunga-tunga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni siloliom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maagoarmo, say Roma harajamu, say saok malomo ni roham di Banua Tungau songon na di Banua Gijang. Leo matuhami siya darion hangulua siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan na merdosa tu kami. Una kami togio tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mula mamu di bagasat dame, jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di padopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaurohon madamena tutodim.